Umwaka w'2026, abakenyezi bo mw'ibanki y'abanyagihugu BCAB baherekejwe n'indongozi zabo baragendeye ibitaro vyitiriwe umuganwa Rudoviko Rwagasore, Clinique Prince Louis Rwagasore, bakaba bararihiye amafaranga y'ibitaro abakenyezi bafise amikoro make bahora bagwarije abana muri ivyo bitaro, bongera barihira n'abandi bakenyezi bakuze bahora bagwariye muri ivyo bitaro nyene. Indutira vyose Eveline, ajejwe igisata co gukinga impanuka mw'ibanki BCAB, amenyesha ko ico gikorwa bagitunganije mu ntumbero yo kwifatikanya n'abo bakenyezi guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abakenyezi, ngo na kare umukenyezi kw'isi n'umwe, agahamagarira abandi bakenyezi kurangwa n'umutima w'urukundo. Ibanki BCAB, nkuko ari banki y'abanyagihugu, twaje muri iki civugo c'uyu munsi mukuru w'abakenyezi, kivuga yuko umukenyezi akwiye kugira uruhara mu gateka n'ubutungane bidakumira. Nico cyatumye rero twiyumvira kuza gushika ku bakenyezi bagenzi bacu babuze amahera yo gushobora kuriha ibitaro. Rero nk'ibanki BCAB, bisanzwe biri mu byo dukora, bisanzwe biri no mu vyivugo vyacu, ko hambavu y'ibikorwa byo guteza imbere banki, dukora n'ibikorwa byo gufasha abantu no gushika ku batishoboye. Akamo notera abakenyezi dusanzwe dukorana ni uko twokomeza umutima w'urukundo, kuko umukenyezi aho ari ku isi yose ni umwe, baba bari mu bibazo, baba batari mu bibazo, abakenyezi turi bamwe, turafise vyinshi duhurirako. Rero abakenyezi dusanzwe dukorana n'abandi bo mu gihugu, nobatera akamo ko bokomeza umutima w'urukundo, uwaronse agasangira n'uwutaronse, kugira ngo ubumwe n'urukundo bikomeze kuba muri kino gihugu. Ndayisenga Devote ni umwe mu barwayi ibanki BCAB yarihiye facture yo kwa muganga kuri Clinique Prince Louis Rwagasore, arakenguruka uwo mutima w'urukundo w'abo bakenyezi. Jewe ngaha nari ndahamaze ikiringo c'indwi, ukwezi kwari guheze. Nari ndahagwariye, naje mva mu Kirundo. Naje nyene nari maze ikiringo c'umwaka wose n'amezi 3 ngwaye iyi ngwara nyene yanzanye ngaha. Ndashimiye Imana ko yashikanye ngaha, banke BCAB ikaba yanyiyumviriyeko, ikaba yemeye ko muza kumfasha ngaha nkarihirwa nkaba ntashe. Ni ukuri Imana ibahezagire, muzohore gutyo, murakoze. Ni ukuri je ikintu numva noyisaba ni uko mwoshishikara kugira uwo mutima, mukazowuhorana, mbere mukazohora mufasha n'abandi, kuko si je jenyene nari ifise ico kibazo. Ndibaza neza ko hariho n'abandi, ariko ndizeye ko Imana nayo izobarungikira mukaza kubafasha. Murakoze. Muganga Sendege ya Philbert, arongoye vy'imfatakibanza ibitaro Clinique Prince Louis Rwagasore, agashimira abo bakenyezi bo mw'ibanki BCAB biyumviriye kurihira izo facture abo barwayi, aho amenyesha ndetse ko bishika abarwayi bagatoroka ibitaro iyo babuze amahera yo kuriha. Nk'uko mwabibonye, banki BCAB yaje gufasha abarwayi bari hano mu bitaro iwacu bafise amikoro make, bashoboye kuvurwa bagakira, mugabo batashoboye guca baronka uburyo buca bataha. Twebwe rero ku bw'ubuyobozi twashimye cyane icyo gikorwa iyi banki yaje gukora, na cyane cyane abakenyezi biyumviriye kuraba abakenyezi bagenzi babo bashoboye kuvurwa hano mu bitaro bya Clinique Prince Rwagasore bagakira, mugabo batashoboye guca baronka uburyo bwo guca bataha. Mwambaje ikibazo mvuga muti: "Mbega mwama muronka abagwayi bafise izo ngorane?" Ego cane, bariho kandi n'ubu bariho, basanzwe bafise izo ngorane, bafise amikoro make, baza baremvye bakavurwa bagakira, mugabo ntibashobore guca baronka ubwo buryo bwo guca bataha. Notera akamo rero n'abandi, kuko mwabonye bashoboye gufasha abakenyezi, n'abagabo bariho kandi n'abundi bafise izo ngorane. Ejo uzoronka na makeya canke akantu twoza kubafashisha, imiryango iruguruye, baze kubafasha nabo bashobore gutaha nk'abandi, guhimbaza nk'uwo munsi mukuru w'abakenyezi bariko barahimbaza uno munsi, nabo bashobore guhimbaza uwo munsi mukuru mu miryango yabo.